Twese twama twabwiwe ko ukiri mu myaka 17, 18 kubandanya, ariho uba uri mu kiringo gishishikaje cyo kwiryohera. Mbere bakaduhanura kurya ubuzima tukiri bato, kuko niyo twasaza tutazoba dufise inguvu zo kuburya. Gusa mu vy'ukuri, nubwo batubwira uko, indani muri twe tuba tubona ikintu kitagenda neza. Kenshi iyo ndi umwe, ubwenge burakunda kwiyumvira cyane kurusha iyo ndi kumwe n'abandi. Nibaza ico ubuzima bwanje buzomara hano ku isi n'ico buzoba busobanuye ku bana banje n'abantu bose muri rusange. Sinzi ko nawe uvyiyumvira, kuko ndazi ko ata myaka 100 nzomara, bizorangira mpfuye tu. Ushobora kumva vyoroshe, gusa uyu ni umwanzuro ufata muri ca gihe haba hari ibisamaza vyinshi, aho inshuti n'abagenzi baba badukwegera muri vya bintu biryoshe gusa vy'akanya gato, tukananirwa kwifata tukajana nabo, tukananirwa gufata wa mwanzuro w'ico tuzokoza ubuzima bwacu bwose, mu gihe iki cari cyo gihe ciza cyo kuwufata. Iyo utazi ico uzokoza ubuzima bwawe, reka tubivuge uko: isi ni nk'ikibuga c'umupira w'amaguru. Abantu bose ni timu imwe iriko irakina n'iyindi timu yitwa ubuzima. Bisobanura ko nawe uri umwe mu bakinyi. Gusa ikibazo kihari ni uko utazi inamba ukina. Ntuzi ko ukina inamba 6, ntuzi ko ukina inamba 7, ntuzi ko ukina 11, ntuzi ko uri kipa. Wewe nta ciyumviro ufise. Uguma ubona ba Messi bazi inamba zabo n'amategeko y'umukino, batera amacobo n'amakanzu, ubuzima ukumirwa. Birakugora cyane, kubera ko niyo umukinyi aguhaye pasi uyitakaza vyoroshe, kubera ko utazi wagwana. Wewe usa nk'uwazimiriye mu kibuga c'intambara n'inkoho mu maboko, aribwo bwenge bwawe gusa, utazi iyo wataka. Nta kintu na kimwe uzigera ushikako gifatika utaramenya uwo ushaka kuba. Niwibaze: ushaka kuba nde? Uriko uja he? Iyo utazi iyo uriko uraja, ntumenya ibarabara ryo gucamo. Uca mu ryo ubonye, nubwo ryoba rija mu kuzimu. Rero nk'umuji, iki nico gihe cawe, bro. Ntutume iyi video igira ubusa. Fata umwanzuro, gerageza umenye uwo waremewe kuba. Impamvu benshi baferi ni uko batazi ico bashaka, kandi iyo utazi ico ushaka ujana n'ikije. Ivyo bikazotuma utigera uba master in anything, ugaca wisanga washaje, warajuragiritse, ugasanga warabaye umubaji, umuganga, umurimyi, umwubatsi. Urazi, fata kimwe hama nturekure. Nimba ari ubuganga, nimba ari ubumotari, nimba ari ubusani, bikore hama ugerageze kuba uwa mbere mu cyo ukora. Nimba barabikoze, nawe wobikora. Ni iki bafise udafise? You can make it, bro.